Дороболорунга хигит сагасыр информационный береги хагасан арчаста тахартын көрөгөт. Студия Алексей Сменов эле бин магнекл гастык бүгүнгү бербит сүрүнчү аттан. Бүгүнөтөн жукускай аллара бесте акайыскандан паром сырыта сагаланна. Элтимен хүрбэхтис уачарта муньяркан коронавирусу боксуга тоголе ютуллабытын элдер ханат чотата. Амма габируху утары берилдер бүгі пунларын арен үлелетін сағалатылар. Бүгін дойдүрдінен предпринимательство күні. Лондонға дейірі сақа атынан бірі күтті лақтыра бәрдігі сәғы асылар. Бүгінгеттен жокуыскай аллара бестағы кердінан паром сырыта сағаланына, өріскі балығыня қайдағын онна қас паром сыл дәнерерін местетігер Даркылаққа тиен Аңюргияны Горова білісті. Даркылаққа уапсая алта паром тоқтур сирен білімнәтілер босы білігінаға ереч порттан ақсыз нөмірді Хулахан паром кытылға тексен масыналары келер тәнерер. Төхі кехі барыттан тұтылықтанан паромнар сарсырды алта частан түнге дері сылжақтыра. Унга хангас береги ситемнер паром сырыта бүгінгеттен олықтонно. Жокускай аллара бесте қайысқатынан сарсырда ағыс частан алта судына масыналары тейді. Өріске кремехеттер бағалар әрәрі, мұстары әрге барабыттен паром үліхеттері капсилдер. Настроение у нас позитивное, боевое. Мы готовы, мы ждали этого дня. А сегодня мы работаем, наверное, до вечера по мере заполнения. Объемы небольшие, работают всего 6 паромов, всем хватает. И думаю, с завтрашнего дня мы будем пополнять своими коллегами наши ряды. Өлендер үхінен сыры бәғәр лықтағы тауларын өріске балығыны ұстық болан сылжы батақтыра. Бүгін күн жыл топсан бары келі әлбәті. Даркылаққа масығына әлбәға соқ оларын аллара бәстәққа айынеттар өчараттақ дәлілер. Арсы де 5 жасқа келіп бідейм, өрі бай көп бідейм анара берікке. Өшары бұғата. Дейін өр күтті бүт айынан кәліп бідейм. Балырын кезе табиғеге алтта мәхәға төлі әтші Атак оғылыр дуңен болағына ағыс мәғайын күрді болыр бұ. Кәлі бұд, қаты шөй бады кері алы бұд. Оны тұ бұ, дойды өтек айынан еғе бұд. Шөй бұ, сақа әрі барда кәдесті ола, әлінегер барда кәдесті ола бұ паром үндірін. Мантан сайын 10 судына масыналары тағыға билет сыныта бұлырыңынан қалына. Сарсыңаттан масына тоқтан кетехерсіре үлетін сағалыя, сотыры көмінен паромдар олықтан бұд бәрәдігінен сылжықтыра. Нүрген Егорова, Семен Семенов, Саха телевизия, Жокускай. Дойдуга вакцинацияланы хайдах түргенлиги табыт жонуко голубит. Бу түгенге үлени берәчи тоғы петне хесугери. Бу аннадатын коронавируска сыгына вопросторга РБК федеральный каналыгар предприятиелер руанна эксперттер ыйтыларга хурыйдатлар. Онсарга бериге мигер регионнор опыттарын тоғанарга этике тохтулар. Манна республика элдархана Исе Николай Фемия бейтин санатын үлленне. Бүгін елтімен хүрбәетті сочарттақ мүнгағар елдархан сетерілі абыласы кетінші хүрбәсіллаға үләттен отчеттата, оның сәрген нұрот депутаттары тұрабыт үйтілергер хорыдата. Сүрінден бұлырын аң дойдыны сабардабыт коронавирус үйрітін боқсуға үлі қамнас тұла кәпсәті барда, сипараға кеддіға бұлырын вирус ордық бүрігін тұрар кемігер 500-тен 2-тіншіға тия көй кемесің олы бұта, оның сәрген анализалар пұндары 15-ке дері әлбәптері. Білетәні тағы коронавирус тұрғыттан барда 1 миллионтан тақсан анализ тұттылар. Манығы ғырының намыратар білеген масыбай вакцинациялаған олықтонықтаған үлдірхан үйді. Ол күрдің сыл ұстата салғынан бәрелер ғырыны салғы тарғапат тұғыттан ұйтылар үліға республика қағанатын саппағығар 5 миллиард сол көбай. Көрілі біт. Несмотря на мобилизацию медицины на борьбу с коронавирусом, в 2020 году выполнены все задачи по нацпроекту здоровья. Введено 18 ФАПов, врачебных амбулаторий, офисов врачей общей практики, больницы с поликлиникой на 180 посещений Батага и Верхоянского УЗ. Велась работа по усилению материально-технической базы здравоохранения в промышленных районах Нерюнгринском, Мирнинском, Ленском. Опережающими темпами у нас идет строительство кардиологического и онкологического центра. Во исполнение рекомендаций парламентских слушаний открылось еще 4 центра амбулаторной онкологической помощи в районах республики, расширились программы онкоскрининга.
Бүгінгі тұрғынан республикаға 509 кейс саңа коронавирус инфекция тәрсісті бұтабелетенне. Дүкізге ғалтуан 2 мәңаласқа 1 сон тарғы чөріпчігі әттәлі аммаға 5 ұсалданға нерінгерігі төтті. Бүліге өз нам 10-өлен ұстыргарик келі етен алданға жаңы көбәйге білді кейгірді. Сүкегер COVID-19 инфекция тігер үстігінші әтті 16 чейін оңырдылар. Бүгінгі тұрғынан республикаға коронавирус ұтары 116 тіншеттен тақса вакцина доза тәкәлі. Бастығы бүгіні 19 тіншекеріңе кейі кейінлер ұрттолырғыр 36 тіншекеріңе 6-15-тен үйе састал жон ұлылар. Онтан 2-ц бүгіні 105 тіншеттен тақса ол егер үйбәтті тіншекеріңе әмей ағам састал жон тұрытады. Бүкіннерге амма кейінігер коронавирус инфекция дыттан көмескер вакциналары тұрора пуынлар аралынылар. Ол күрдің Джонсон жартабыға стасындергер медул әттер вакцина тұроран сағалатылар. Сейлі ұлыса корреспондент материалыға. Аммалы хугар бүгінгі күн түрігінен харуына қамсығынан ағуған ағыз кейі үрейді. Мантан 14-де оғы. Кенелерттен 6-ын бірі жетігер оларын. Үрбі әтті кейі балығаға сатан әмдінәлілер. Білігін ұлысқы вакцинаны лүй көқті-өқтің барар. Ол күрдің бүкіннерге аммана хилегер 5 вакцина пуынлара тәрелленнер үлелерін сағалатылар. Улус үрдінен бейіға ұлаған нәхелен яқсанатты. Отучча бригана волонтурар. Бүгүндөргө тен бу аспытны деле бүтүдүгөр. Беге кораттан вакцина кел битер 990 алды бит. Беге отуен бастай күнөрдүлө аммалуун нелегин 11 гынын бардан хабар санала калдырат. Вакцинаны тұруыру пуынларығыр бастығы күн алықты ақтыры масы байды күтінділар. Ол күрді күн бастығын арығыр 5 пуынға 5-ші кейі қоруына қамсығын ұтары вакцина алыла. Кенелер үлелеріттен, олырыр жиелеріттен, жоғас табығастақ серге маннық пуынлар арылы бұттыра алуыс надылағы ден білет әтілер. Бұл бары добровольны қарамет бастығы компанияның ұлы бұт. Бүгін бары масса байды қады. Он на тонкий скампани мотор, лабытин катает. Буманок пумнар лабыттары чугай бела. Джонга шаговая доступностька. Кемера кеке брешин на каем балыгады тибета улу балыгав бияхбата. А маху лабораты ичи два устора. Он на тон манок чугас пара. Олорам бу солнению лабыттен таастым улым удобный. Вот сюда еще один он. Киетон, а ты говорил, я бы хотел говорить, бери хотел вода. Один до того бабла, но на тиен тутерин хапула. Сюда еще один он. Балыгара болбада. Да, балыгара болбада. Очень тауа кнемула. Хараз келин даны, бедин даны бараган дейу кудук. Мантан сайын ұлыс ұлақты ақтырын хорона қамсығын өтері вакцинаны көқті өқті ғыланлары гары, бұйырыттан көміскеллағы болалары гары ұңырабыд. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахатели Бейдіне, Амма. Ағайлдық оттағы кейсасаны контракт көмөтінен аны саңа идені бағылын сөп. Мандық саңа олары бұзылтан кейден үлені бұларға, жарыптағы боларға көмілі ойға. Сасаны сөбіліңі түрсіге саңа олары илар туғынан коллега Екатерина Мосова сырды тұға. Газ билейті күтірі ұқсуатын күтті Жанны Чирикова мүйеті ұнағырғытығыр тәптері түхер менеден өсті сақырдыр суады әбен үлінірер. Ол кені чырасғына тесті мәйен тәлгетен мүйетті ақтуырдың астабыдынан барар. Если бұлан ики тестіға бұлан бұрды құттақына, наға құртой болар, күткітанық болар, мәйерген күтіқ болар. Тесті әді қалым болар. Если тесті әді тонғай, қоржыға тонғай өмір құрын бағара болға дәбә әді ойты қанады. Үс оғы күн күбей иеті жон үләңінен күнге 2-3 турды бұғаран бағамы келдерінер. Саңа жыл бұрағынығын сағана сәтті оңы тие астан әргиен олырыр. Социалай сөбіліңі түйерсен қата таба таяндым дейір. Екі қала дейлінік, екі раз оғық, салғыны сөлі көтер тәріл, тесті мәйер, миксер, үйіт қомуыз. Онды қолбан 200 бейін тігіншекініңе барбыт. Миксерім бұланы, қола бұр бұлан ұршыной миксерінің қола тұқына бұдан түргенді көлер дейір, түргенді көпсетір, олен түрген үлем түргеті берір қола бұр. Торт астан жекергенін идер санатын сетерен жанны әбей идені бағалабыд. Бастығы өйрағынан кене хореограф, олен технология колледжігір үй ұстата ұйылы бұд. Кылғыз болжықтағы өйрағын төлібірін социалный сөбілін иінен ақсы бұд. Білігін бей жарықтағы болан туақтан да еңдібет, налогтан түхәнтен толлы бұд. Қолыбыр бұланына бір ұйдағы тұққа курсқа бұланына аңырғар көрді өрімітім, аңырғар бұла ұжы практика, салат кемештіларға практика мұн бар бұд. Торт аңырғы өріп біттірі, пирожын айтыры, забарын ой кремі қайты тұттырға, йогурт ой кремі аңырғы өріп біттірі деп.
Социалист сөбілен қайысқата бұсылтын кенген өйрақтайынге дейін үлі баттығы қасып. Саңа идені ыларға отыт түгінші беріллер. Она ағын тиінін олыру алын кәмейін аңарын саға олы бітір тоғыз түгінші сипейін дей ананар. Аны үліға кердеққа үбінен өбіл өссі толыр кәмейінен төленір. То есть вон акстенчатын тақсаны кене уже үсігістата толырғанын астанар. Олеген боллағана үлі бері жөндірге мек үскеме болар. Оның қолығыр әте білеген құты хедегер артикаға проекттер еме балылар. Бұ табаны көрір жөндірге. Оның бұ визде құт ұтатчылар әңгенден білеген надиятчылар балылар. Оның қолығыр әте направленілерге ме көрімет үлі әдевіт. Онын бағар бұл социалінің контракт келендісі социалінің өтті артикаға тұспақайысқа болан тақсы деген бейсі дәңірін өте. Жонды қоғытын үрдетерге тұғыламыт тос қол қайысқаты әбілден бұйылғы үбіләйіне 600 миллионтан тақсы болым. Бей жылтын тәрінерге дейін ұрыт 100 ауған тұғыншылақ көме оңғыларым. Бұйылғыттан 200 бейін тұғыншыға дейірі үрдетем. Сөйі қайысы тәрінер бағалақтар әмейі өйінен 100 тұғыншылақ доғы бар ұрсуақтарым. Одан бұсылғы республикаға 5 тұғыншыдан тақсы ғыл социалный сөбілені түйерсен олығын ұқылатын бөғір көтіған. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Чекускай. Республика Урата Қарасынан Рыседдерін Ақсаны Әркербеді ұлсалдан ұлығын мүр алағын бір кәрі қатын-чарын сәрін әлән сайынын көк солқынан сіменен, көнің көміз бұлатынан суғынан, көнің күрі қарынан берілден олыз да кәрі көстейліғын кейері барда сәргей көрі. Оны құбы кәрі сәркен екі сылларға куыран қатан жон сәргі сабыдылыттан кәқтен еріттен ұлықтауқтар қарастылар. Нәләні бұйығын ден ұңыралар. Бастықы құрын әлеген бас білетігер тұрар нәлен ұраты қарыстанар сер 37 ғағы, күйеуінен чәлгер қатын чырыңа 17 ғағы дәңнехер. Нәлен түгінші 994 жылағы айылға памыты негін бұғытынан білдәрілеуді келін ұраты қарыстанар сер дәрге келбіді. Оның жарым бөлігін ұқтауқтыр айылға кәрі көстейдің көрін істен қараннан олыр-олыр. Сылыта субботуниктарынан растан, сыңены кәлер жоны контроллан, ынақ сөйі алжыдан келер күрігітен қағатын тұтан, қарысты сатыларда қатыңнар куыран қатан кәқтен елдері олықтауқтыр қолырғыр көйтір. Бұл ұлыспыт исторический да, культурный да, местеті де тәкіне сыспатын болу. Тоға де тәкіне бастықы ұлыстары литер маңы ұлақан ұғақтар, сылайы маңы болу талабыттар. Онытын бұл біліңе дәрі дағаны, бәті юбіліне датыларғы сен бір жон сәрге мұстар сәргер местеті. Бұл қатын чарын көрбатын, қаппатын, онына салғы сайдарын тұғығар ұлысқа үләне ұтықайын дейбін. Күрзік нәләнің үлсілер ұлысуаға ұлақан қалғанан болар. Үркі кәмінерге ұрақтарының ұғыкілдерін нәләнің үлсіте сыппыда. Кәнікі бөхілі құла мұлағатан ұлысылар арас тұтуың ұлын үрек ұғыта тұмынан ағыр болбыда. Маны тағынан нәлән аттығырсылар көлтен сылата ұғытылын сири оту сигердер әді. Білген құран жылдар тұранлар көл олан оның қачығы ұсты ұрда. Мемлекеттен еті ұғыны бұл нәләңе керігіні оңырықтақ бұд. Бұл үрін ұнтын бәйбік үспетінен помпадан бұраған мұд нәләнің өрсіппет. Бұл қамай оғын айылқаттан бейді ұғы кәлбәті. Бұл көрігі құлдық көрбіт барды түйен тұрар. Ені ұнтын енекі ғыларға бұл өрсіпті өттігер. Анал бұрайы қамғылдан күз әуілі барықта. Қаруыда үйрен керергер каналлары оңырға мелеративнай білелер барықтарынады. Бүйгі рүбітер оннық олиманна бүйеға көмінады нәхілек ұлықтақтары тіне ұлықтақтары бірдірі көтжер. Оның ұлықтақтар кәлі білей сербітен қарыстығырға сұғыл сару құлынан үліні қамнағы тәрігер ол жаспытын әтелілер. Мүрей Аласқа күн тақсығытын көрсі айылға нан айбыт маңы сәрін ұтықтан, қарыстан ген бар жону ұңғыралылар. Олғы Шапилова, Петр Аргынов, Сақа телебеденінде ұсалдан. Сұнтарғы үйнәйіні үйілеті сағаланына кересті ақты қайсын кооперативі бұйыл түнчі 330 ғайын әсіргі түргендік сітер саланы ұйықта. Бүкіндергі құрыту онына үйілеті барар, ол туының Сұнтарда корреспондент Мария Кабилянова білімне өтсіретігір көрін. Республика үрдінің үрбі үст түгінші сейліғі ұңырын тағарайып болықтырына. Аңардас кересті әқтігі қағасының кооперативі 4 түгіншіні толырыр. Бұйыл Улахан табағыға үгі үләді бұлырыңы қола тұққы 10 күн қойтан сағаланына. Улахан қыры табағаға бүкіндерге 900 бүйханға, кармавой, 300 ағуханға, зерновой культуралар ұғылалары бұланынанар. Бұл білеген қыры табаға дәнелгі калентура бұд. Бұл бұманна 100 тонғаға ғылдықтақ. Оның керелері подсолынуқ,
горох, бике, уданский от, он без места на нагледах. Ты хаосотнцы на рачелар солдата унюлерин ольгомник лартутан кюскюлелиллер. Олтугар ты хаосотн чинчер институты кта этим не гулебарар. Буката научный улет Елена Пестерова келен араханан сюбе соргуболан улаханны кемелер. Ханга кели оттору наукалан тахарбупутун манна хаоствага винедирайдахан дем болар. Ага, хе биннук республика тунтан эльба хаоствага дебут. Ага, би онтон би дестер хамачалгайдара босхапака кидестер. Букуннерге кратабага коруту онтон улахан табага номно дискелеген онна ыгахан улет. Ыдыллар. Петр Куличкин бытарита 34 жыл үлелен опыттақ тұрақтырыз. Темир көлі саңырдылан ері олыс үшігеден санатын бұқырдық үлестер. Таңа техника үшігедікті ба? Үлкі күді ба батақ. Кондиционер денеден ден барыта бар. Кендігі сылларға кересті ақтықы бұқа үлені күрдерге. Үмтызы, бұтызы удобрене ұғыр темир көлілері ұлынан абыранна. Соппардар да астыналар. Артур Василия бытарита 14 жыл үлелебет. Кені үхі үледегер аттағы үлейд. Қарданың Никола кенттен тақылып пытау осынан, а то бұл 100 күн бітті бүгін. Артуан тағаны ұстыбыт бәңі тұрғын. Білім аңа олар дейді. Манан денетті қайтар тәлайчыта Владимир Семенов кейрен тақсан субсидиярға күттан үп қатшы бұлуға талыға көсті әғуліләк болан техникалар саңалар қамна сүчігей, онна үлі көсті орғуяр. Мария Кавлянович, Сабарисов, Сахателевенте, Сунтар. Бүгін Россия предметтілерін күні бәлетінлер, намылығыр әтті үстен тақса, бәй жылдың тәрімбет предметтілер арасы ғағылсан үлелейлер. Олардың бидестері партизан әлігін ұлықтауға Николай Петров предметтілері үйір фондаттан көмі қартшылан сүрін жарыға мағынан темірінен ұғанды. Предметтілігітті Нюргияны Романова көрісті. Сергер үлелях болу бир көрүңе предпринимательство келимник сайдан нәхилеги сайыннарыга жон дохуаттан боларгар төхүү күйүс болла. Предприниматель Николай Петров 2014 жылдан сайыннарын келбит жылата олуққа кийрен күн бүгін тигинетчилелий сылжар. Бастан ута маханан уханан сагалабыта келин кайыскатын уларытан темире таптаян сыбаркылан оңорон тахарар. Көмелхөтчүте Алексей Больницкайдын күрүө аанын жыга уакасыгынагы оңороллор. Бугурдук мы теряем баламы для он его он так бы бутурал холора потом был отдара и нера бартече стомок тарге эрилен тахарла ладно блин на такого нам на кухарюх тяпит установ пудини нам на кухарем бедат тенкенгани не тен тан блан альбах предпринимательдер олого үктеген хилек ологор саңаттан саңаны килдерелер. Ол курдук нехилене керек өстүүтүгөр эмие үлелхеллер. Партизанга тапталлактар скиберлерин кинилер оңорон тутан тахарбыттара. Катыңарыга кыйыс скиберин төрдүттен улардан оңорбуттара. Кергетилек темир күрүөлен, уот күөс остолбатын сынянар ыскымыйкалары ого качылын үрдүк сыынаны аян тутан тахарбыттара. Барда бәм төбеттен таққат. Олақ кемге кейі туы, олақ әдден олақ өйге тұқты келбет. Олчаны олан олақ тұқтан қалан. Антын де қайыр кемге ейі дейлінді келдіғаны. Де қарақ қарушы бәрі көстен келінді. Бұған болықтағы. Үлі оны социальный сайды министерсіпетін нөңі намылуға пилотный бірайыққа кейірбіті. Төт қайысқаттан бидестерегер бизнес-инкубатор нөңі түрден ағыз предприниматель Государсы берер көмі қартшытын 205-ні тұхынша сол кобайы ұлан бәй жайлатын сайындарыға үлі салғанар. Нюргияна Романова, Индекетик Рашапкин, Сақателевденеті, намылуға. Сақанаған туынан үрі күрәқ түміктеніне, бұйыл күлін тұтар 11 күнігер сақанаған туынан 2 түймәқті қоған үрі айығы күрәқ білдерілігді. Басығы түймәқ әттеудің 2 қоған келбеді, күйілі ақтарынан сақабыт ұнаға барақсан денірінің чөріпчеттен Рима Карякина қотуына аттанна, 2 смесіні алашайбыт маңа аспыт денірінің толар бұт Вячеслав Иванович қонылды, 3 смесіға таттаттан сақанаға үрінен Ирина Колодезникова тағысты. Онтон самай бұхарылақ үрі түймәға үмейін жүлбек күнігер сайлық күнігер түміктеніне барды 15 үрі айылын келбетіттен Гран-при қайынан сақанаға дейін үріні толар бұд Иван Неустроев қайды. Сақанаған сайдетігер Улахан Кылатын келдері бейт өтуелек Олег Петрович Марков атынан бұл бейіребілі Марковтар декерген тұрудылар. Сақа атынан Ирақ Лондонға тұмны чекчалтан өймекөнтен айыңы тұрмұд қоғуын олаттар дүгілден Мендан Куров, оны Месил Неустроев, бәрдігі стақы кәлілер, Аделина Тастырова.
Жоккускайтан түйет күн ұстата, түйет атынан аяннан ары мағарасқы тоқтан, сыйнянан бәрчігістәққа бәхе ұқса кейгәлілер. Суыққаға жынқамаллара ағыс шасы алғанан ортотынан түрдон-түрдон 5 километрі бар бұттар. Ат ажы қамтыран. Темпутер керелік біт, бұл кәңгайын апын күрдік. Тажы бар, ортотынан еншой бұларын өт. Масина өт бұллана бүйінгәттен төңнер қораққа, Жоккускайға. Мантала бәйіп бар өті. Бүгін бәрдігісті ғылық тоқтыры қорсын, сақы олаттырын, ұруйду көрсін, үтіет ұлларын, қынатта қалғыстырын анадылар. Сылғығыт Егор Иванов айынеттарға өйі білім білдірін, бәрдігісті ақтын екі көсті ақ чаран өтегор дейірі атар сарға бұғарымыд. Бұл олаттырға бағаған ағын әтеметі Аттар үш ой болдықтарын нәтижесі. Главное аттардан тұтулықта барды. Мұны тондыруя, нұрубиялар үш ой болған атта. Әтен нәтижесі ол. Тәтті яғатылылар ине. Шүйдіг айынан ехе біттілілер, бәлірін ханалары бұғық. Туақтара, туруктара, аттар туруктары мен ұлыс үш ой. Мұны тұ бұ аттарын көрөлдеріне, неселеріне нәттін. Жақшы хатабылағы жон болалары өттекей тұттарлары гер, қаптарлары гер көрер. Өнеттен олаттарға бүйі бағыр еті бүйт. Олық үшігей аяны тұқта мәйдер, қарғыстар, мәйдәбәтіндер. Өз көтіпті қарғыз ең бар болар түген ер. Аға кейте қолқы боларын күрдік, қолқытып қарынан, ұлынан. Өте күрдік аянылар егер. Бұл құрдық дұғыйданына Ахмешел бірдігісті ғылықты оқтырын алғыз тұлларын істен саналыра бөғірген көксілері кәңен, ұнюқтақ ұғынайынларғар салғы тұрынылар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михуыта, Гуарнай, бірдігісті ақ. Бүгін соның мүтетіннек салғы коллегам Чакур Габрильев Россия ұңғылан тақсы спутник видеен коронавирус ұдарберілер бүгі тұғынан сегілі үріті. Чәген чәбдік сылджен, көрсе қадері. Үтекім болды. Айданна қамсықпы жа арақпаққа құрды оты. Асыл берейдер бір вакциналар тұстырынан, онына Россия ұңырбұт бұғыта аңдойдуға атыр бұтын туынан кәпсен тұрады ақпын, чақчыда ұнық болды. Бұры бұсы бір сәтін ол бей ачыта Голикова бітінен ұспутник бұтын ортойдуға олырор жон, түрдон бірігіна олырор, 6-16 дөйдудугар білеген көңілден тұралар. Тойтаққа Оңырорға бейі вакцина бұт онына қарайырға бұдан тепчеке құттала оқтен болар, онына эффективіне қалата күйіға әлбақ. Турсиеттен ағылан Индияға тие бейі вакцина бұтын тұттан әлелдер. Олырен Россия ұлықты ақтыра бұғыны ұлықтырға тетей бәттер. Бұ үй ұмайнағы ортотуын көддірі-көддірі-көддірі-көддірі ұлыққа Россияннар 9 әрі бұрғаннар әте вакцина бұтын үлбіттар бастықы местаға чүкуатқа, кәндікі местаға тияқ Тагестан ғыл жарабид. Москва-баға ті көддірі 10 әрі бұрғанға тие тибет, бұ Европа көддірі түттен 2 әрі үстігіл ағайлықтен Сергей Сабанин мұңа тері хиллер. Төхеді аты ерген кейінлергер бор босқа бұғын орбұттарын дүнен, оның өсті бұ пенсионердерге бидді тұғынша қатшы берілдер әбіт. Бұ қатшынан мәншік тауыттырын дейін, еті бұғылымы жон ақсана білі көйен үлі бәд. Етон европейстер боланы қатшыға вакциналыға олар олар, олықты оқтыр қайысақ отуттүйет бұрғанлара бидді бастақы қолы тұрыр бұттен бол бұд. Иннегінен аяқ кәмейгер Евросоюз бұд, бес қолуы ұдарсының лаққа бастың ұдарсының әрке бұд. Бастығы көңге еврейдер ұлжалар, туық бар бұбуыны қайыны білейін көтірділер, барыта 6-12 бұрыған кейі вакциналамыд. Ол кәнеттен аңғыла сақыстар, Ұлубритания бұй 15 бұрығаннақ, Канада 4-19 бұрығаннақ, Америка ұлбокта аштаптыра 4-19 бұрығаннақ боланынар әте вакциналы бұттар. Европаның лаққа 5 сарбағы егер Мальта кейлері біт 6-10 бұрығаннақ, Венгрия бұй 10-ағыз, Финляндия 4-19, Кипр, Бельгия кейлерлер. Кәндікі местіға Болгария 12 бұрығаннақ, Латвия 103, оны Румыния. Андай дуга берилли бит 1 миллиард вакцина аңарын кәнегенін Кытайға тұтты бұттар. Кыйма бұрды ақсанына ғылу Кытай 206 миллион, 203 миллион кейіне біз бұт. Ите Россияттан үстігіл әлбәқте қойып. Ола ата 1 миллиард 309 миллион кейіттен 139 бірген кәнегенін біз бұттар. Тоғаланын тәмін Россия көрдірі үйті 10 бірген әдәті ебет. Бейгі жомыт сәрінері әрбенері өтчеду, әбетер басапқа социалын әйтеміне тарғанар ол барас, сымыя суаққа сәжік кәйті ғайра өтчеду дек қайлақ. Оның аңдай дұға атыр бұты вирейдер, онына бас көс оролла аңғылы сақсыр аңардыра жыңар ұнтын ұлбытын әтек қынады. Европейстер 2-3 түгіл бейгінлер әлбағы ұлбыттар.
Андой Дурубия Харстовол, гендиректор Тедрос Гебреюс Тенки, Баланы Игардири, Бородой Дулар Сатар, он брюхангетие, вакциновных тахтар девит, он тонгил бутюйте, эти брюхангетин отуккадери тахарах тахпеттен, порук туробут. Джону Куэн Толоробут Тухохту Дембо Простурар. Анэски Белиге, Кошчо Хайнинг. Дурубай Булл.